Cuando me desperté yo era un escarabajo. Había fiesta abajo, había fiesta abajo. No pasó mucho tiempo hasta que decidí activar, abrir la puerta, bajar por la escalera y entrar al lugar. Pero en la fiesta no había nadie, era una chica sentada nomás. Yo dije esta es la mía, pero algo me hacía recular. Era ese disco que ella escuchaba sin cesar. Y no había otra cosa de que hablar, así que le pregunté ¿qué escuchas? El sonido real. Hay cierta gente que debería tener un micrófono metido en el ojo, metido en el ojo, metido en el ojo, para poder tomar lo que suena en la calle, para tener una experiencia a la altura de su talle. Urgencia, urgencia, suena la sirena del 60. Urge algún contacto con la cosa real. Urge la presencia de una chica que pueda cantar. El sonido real. El sonido real. Es el sonido real. El sonido